Mwega sana mutegeri wa Meru TV. Good morning once again. Na karibu sana kire chinchige tuke bithatuke mubango wa Meru TV ruki. Rirwari nende anchokerete nkwirire siasa lazima tuongee. No mwanka twari siasa cia Meru, atwari siasa cia icigo mbunge bietu na kinya siasa cia ndiguro yetu yonthe ya Kenya. No mwanka tutiarie tumenye ni biongo bikomba kuthira bigita na mbere Kenya ni bigita na mbere akaunti yetu ya Meru. Wo karinde na kwenu ntura maturene na ukarama nau enterechi ya Munithu wowe na enterechi ya Mikinduri no utikumenya bira bigweta na mbere kaunti ya Meru yonthe utikumenya bira bigweta na mbere na enterechi ya kaunti mwanya ya kaunti ya Nairobi kana thiguru ne yetu yonthe ya Kenya turi au akenda ukunenkiri na utariria cio obweya kama kawaida ntininka nontu uni siasa nti umbo chiringa ninka no mwanga twithire twina mturaku tutethia kwelewa mantu nkuruki ayegie siasa mbetekiria nkurikaniro tara yakwa ndiritwa muthoni wa Kiramana rikano tuthiatira kimetandao yetu ya ukinyanilia ni Facebook na kinya YouTube Meru TV Kenya turi araura live ito chume kiuri kiaku au na tukomba kwithira twikichokia na kinyo kithoma na broka uga kana broka uri komba kwithira ukichokerwa au imwe kwemwe twina mwene endene ya studio chietu baraba ingi bamuonete na bangi akinyo muibu okulukira na nyumba chietu chia Ndeto aijekene ya ndan Kithongo kana ndani kumanterechi ya Kithongo ari ao kenda atutethia kuthuja na kuinja mantu nkuruki yeigi siasa chia Meru na kinya siasa chia ome ya Meru endune ndino ntuturi ao Meru na ao nio twandrite mathigi ano tukinyetie ithigithio nio tukomba kwithira atukiambiririe no tukwina mantu kathomba yari yethirite yagite na mbere akaunti yetu ya Meru mbere burumbe tikira mugwate ngeni ethira akiukethia kenda twite na mbere karibu sana ndani. Okay, thank you sana Muthoni. Bwa mbere kethi mu Meru wari ari kumathusi monka tunyiri mbwira ibwaga muno bwa nuntu bwa kuthikira TV yetu yetu Meru TV. Yes. In fact ne TV ire tongerete kathetune ka Meru na ni ire ari ingi kathikira. Yes. Na nikyo gitumi twira mu Meru wari ari batu twija kumwira uma na kumunora nikenda amenya uma nkuruki nuntu ire kana otembize teri. Karibu sana ndani. Thank you. Tuambiri Meru. Of course kinya tukari Ndeto chia national government lakini tuambirira kaunti yetu ya Meru. Yes. Bombero umete nterecha centriment na ithira weti yari no ntwicigo mbunge gyaku ikirumiri mathina nkabo na tukethera tukiailia ya moja mathina yarombe tukwethera kirumira gicigo mbunge gyaku kia centriment lakini iko kwerekana kaunti ya Meru ikethera ikiakwa state lodge. Yeah. Kana Garwe Rais. Na Garwe Rais niretete miario kathumba. Akwina baraba kwari bakiwa tambaru wako kwayo Meru na kwina baraba kuregana na wako kwayo Meru bakiwa na rairi giri kumba kwithire gyakwa mithu eroterero kumba kwithira ikinyangwa ntamenya uma inaburi wewe ndani wa Githongo rina we mukario Meru no gwetikaniria na wakibwa state lodge Meru akana we uromwa baraba kugatire yeya wakwa Meru kwina we nyange bukwithira bukibuthika Meru. Okay, ibwaga sana Muthoni. Bwa mbere anchoke buna nkira mu Meru atiri muntu wonde oroka igua erega maendeleo je nturene riari muntu mundo maendeleo na ndiuga ununtu bwa atiri Muthoni state lodge utemundene jo muntu ijete gwakwa nukuona state lodge utembeche cha muntu egotumirwa kenda yakwa state lodge ijete gwakwa muitone na in fact antware yerekana inyega akwa itware ikithaka kitheri gite nyogote na mete. Yes. Nukuona so ikithaka na nio gwategero kuonekana no gwakwa state lodge nio state lodge ijite gwakwa yarombi ngavana Mutuma ure nwe ngavana Meru yarombi Kagita karia ngavana akwenda kwethe Meru municipality ka Meru city nande kenda Meru ya city kwina intobire batera kwitho inabio nande utumba kuga atiri kwithro city ire akue ki Tharaka-Nithi Isiolo na Nanyuki ire akue kwithro nini Meru aja Meru town na hithro etena city nukuona na eto tumba kuga state lodge gako na area
Isiolo kana Tharaka Nithi na iriari Meru nio city nandi anto babonthe kuona bakiuga state runje gakwa Meru ni bare anto ba siasa bare bakwenda chiendia kana bare bakwenda guchwa relevance kire antu kukurukira kura maendeleo jaraja kuretwa i ngavana Mutuma excellence governor Mutuma na ugategera ngavana Mutuma utege into inya kimwe akwaria kiegienie na utethia Mumiru antho bare ba maendeleo baraka kumera na bapinga nazo no kuona rionthe riria ngavana akwaria baba riumira bageta upinga na maendeleo je akoro for example state launch ikuirika ngavana Mutuma akuromba William Samoei Ruto State House amuromba at least Meru ithiro city bokara nthiguru yonekana bauga babanga ninto biria bionde bikethwa birio kenda city ja na atumirwa anene bara batumirwa kuma national government kenda bejotega kithaka ba anene ba mito Ameru baba kiama kia DCP baba na inya mamojo kuromba kura aja no dimenti ante kondo mugweta rieto noe muntu umwe anto bamwe baraba kumira bagita bakiritana bakira Ameru anga state runji eja gwakwa anga kithaka giki kikenyanga awe kithaka kiawe kirio bojaire kithaka kiri kiumite Mount Kenya ni nene ototize tu na inya state house yakiona kithaka kiki Mount Kenya nukuigwa State House ire Nairobi yakio kithaka ki aya akiro kiathira nukuona so na ndikire antu baba kuthithia abakurwa maendeleo jareja kuretwo ingavana Mutuma na imaendeleo jara batwe tuka benefit yajo na rate iri iguru muno nonto for example state ronje keja gwakwa amutindwa ukaandiko twana nkurukie 300 jana tuja 5 tura tukabanga na ya ofisi ya president eku kana ateku ofisi withera ithero yenderete ethero ithero ariku ka ateku nonto atiringa report theira githete ate akethero ejete so iteinga wa utuika kwire yake ja so ana beto bakaandikwa na bakaandikwa i national government nukuigwa the county government so kuongereka gotwanya twa kuandikanwa kinya Meru tukuongera so na ndike utumikuwa ngikwira atiri Muthoni baba bakurwa na maendeleo na batonya ibo bakeja utwira kana ibo bakeja kwithwa beba mbere kutwira itukuromba itubu anto beto bochumirie itugwaka state launch aja yani barenda maendeleo janga bana Mutuma kureta nonto areta chatethia kana Kamiru nkatho chichokera Murungu chia inya Mutuma anto bakamwendera iko au nande anto bamwendera au kana anto agintu kige aka Mutuma ikyo gitumi bakura nukuiwa abakuringa kiongo lakini nabonde bera batiumba nonto Ameru bathai barachanukire na ibarakunukire methos Muthoni utimo Meru gwita wira thai gwaka thoko in fact baugire inya thoko gwakwe ya gakoromone 800 million baugire thoko eu itebati gwakwa munya no ugire u ni ndorite kiure simple ndorie munya atiri nonto na thiurunka Meru county yonde agiaka tuthoko tureto akiro tunde tutana rugurwa tura Mutuma kuchokera thai kaira ire ani anto bakirwe ciayonka na tanturene ciao niki atararamika surely nonto no gwetara gakoromone ukona ore thoko gakoromone anto baguteseka niu ukona ore anto bainyene igakoinye ngoro baitha twara gwatwika anto bateinyene ikyo munyathurira yani theire kwina utethio kiri wananchi au ni anto bakumera bakauga gintu kiu gite kugitata gite kubua no kaigwa bakiuga ndagache njire ikwaramua ngavana Mutuma arombere yaramwa kuma gitimbine gwitia kinoru gwitia makutano eje ithiro etu way round nio kaigwa bakiuga anga nyomba ciao igatongwa anga na bareta irantere utewega bwao lakini kira mpumba kwira ngavana na aru mpumba omwira thei ukuona egero maiga ka kuonekane na matunda na arega kugero maiga
otomatunda najo na igiro kinya mumero ugire ukyakona yeye bikiela mwembe maiya menya mwembe yuyu ina maembe. Yes. No ntu yeye bitumba kuroma njira na byambya kwela muti utera matunda maiya. Ima. Tokiari manto yanga bana wa county ya Meru Reverend Mutuma Ntwethinkia. Reverend Mutuma Ntwethinkia twaringirite kura na kura ciaringi Ntwethinkia ari deputy governor wa county ya Meru. Itari twaringa kura twaringire former governor wa Meru Kawira Mwangaza. Na manto yeja ko twigotongere bwa ibuthuki impeachment yembere buthika yiri ithatu na impeachment we karuono ka impeachment komba kuthira kibwithika mwanga impeachment ya mwicho ira yombete kwithire kia tebud ni ZK ura ni MCA ekiri assembly ya Meru. Nao Mutuma Ntwethinkia bakwithira kiyukia gite kinya mbere ya tori ya ZK. Mutuma Ntwethinkia bakwithira kiona kanyaka kuyukia gite kia gutwika governor wa Meru na title echange kuma kiri deputy governor ya itia kiri governor wa county ya Meru. Ntuko inkai tuona Meru tumetukira ki twambire kuwa there kugia Meru Mutuma Ntwethinkia kugwatanithia atongeri ba Meru MCAs na MPs bakugwatanira na kinya senator na human rep bakwaria mugambo yomo a Meru no butu indo toko yerogo twika utega chagacha ikuoneka account-ini ya Meru. Mutuma Ntwethinkia arenga bana ambire gwita kwikia maendeleo ntere mwanya lakini nende satan echo echo ikwari na program irombere kwithira kirethia kwendeleza na rero Kinuru Stadium na kwina into kathomba biromba kwithira akiyana na ateya nawe nka bia bawatandite na kiama kikumenyekana ya Floka akendo tiri ba ukiria muturire yo muntu Mumiru lakini nende manto yara anto ato yambukira na nkoro ikenete kana na njira enje ya turona twayukire kare kanya ekakurumanga ngavana Mutuma Ntwethinkia kaikanya kakuga nende ai twathunguthire tweta tokinya bira bithoku kuruki ntikumenya kuringana na uwe Dan project ira Mutuma Ntwethinkia mbere kwithira agitithina na mbere ntereche Kinuru icho ugo meyukia atia bwa mbere ibwega muthoni no kuona ndakwira no kuona antoba kuona bakiaria bara baingi ibarea boro wa maendeleo kabarea pe ando ba siasa ba maendeleo ntukwisi ngavana Mutuma araeja na intobi biraeja na nkurukia matangi ngiri 3 na nkurukia mitungi ya ngasi na mtu anana na ngasa kana mburi na kana netangi ntukweu muthoni uninda harikieni ne kiria no kuona na leo uga mantuja former governor mantuja former governor uni ukenda kumenya mantuja former governor mbura uria no kuona untu twire a former governor ugwito former governor na into bibio nde bia foroka bibi kwirerwa bio nde ibireja akiwe no kuona nkwambire utari anare bieta into bia mbere bire bieja bia foroka furoke bire biaretero bia mbere imaugu urego furoka ibanenkanirete maugo na njuki ira chierawa chieta chikanenkerwa kari kenda akariba Meru pambire kuguneka program yeuni ereo ya furoka iretete biogo bia njuki no kuigwa na njuki ugeta ntumburi ugeta ntumburi naja former governor etere na akamuketha ino furoka intovia furoka bionde bietere njuki wona kawira agita bila biare into tabi ngavana Mutuma araeje ne ari icho na manto jonde batu to akujirire into bibigita na ibyo biare to mibira biare bibinge batu kumwebera nonto kawira into bya furoka ibi bieza na wa iwaundi bank nukuona tinya biambe chechi ngavana Mutu chia county government tinya se national government iwaundi bank Zora kireito murungi aretere nini furoka yejire muira ni kwendo mwikira kaburira chiekiro tikireito ekire hari iwaundi bank gukurukira gikundi kiu gitawa furoka ibo bekaira kabros kawira no egitare yao kuija yeza waundi bank gukurukira gikundi kiga furoka kiareta njoki kawira ikiana
ntumbori no kuigwa mbori ikweza chekawe mbori ire cheja cia furoka I mutumara ejanera kienine riwari riguru chekawera cheja chone chiari chekrororine chieta ntumbori no kuona evidence irio inyanga yani ugeta thaino ukathingatira kimauku witokethiri into bionde bierekere ukiwera kini mwananchi ariro maratasine enabio ugeta mashinani ukoria mwananchi ethira aranona mbori nonto furoka ibaenkanirite mbori kimya ke kagita kara mamo arare ibanenkanirite mbori imutumara nenkero ugeta obori ethira ibonere mbori inyomwe no kuiwa muthoni inyomo to kwira na nenkero mbori lakini ringa na mutuma nenkerwa auga intobia wa ateta kunenkan atenenkanira maratasi no rakawira nenkana maratasi ringa na mutume kabionde Kinoru Stadium na in fact yote muntu inyomo ro gikundi nyakimo ki nonto bibirale bya nodimenti bitale bya mero yonde bibirale bya nodimenti specific nodimenti no kuigwa pia centrimenti bigaikono pia saudimenti bigaikono pia tigania bigaikono na bya bori bigaikwa para ikundi birale bikae wegoro guteinya kimwe tutindete goro kuthingatire the birakinyire ka bitakinyire kuma rojo kamberia kuona TV ne antu bechoka yankatho no ntu bambori gukinyanja ciao na ngasi gukinyanja ciao igitara kawira biaeja nawa lakini utinto biagetate biakinyaga na ndinto bibi kinyari okuigwa antu bakiari nyanga na mutuma na aberere abera atiri imbizero kuma rojo kameme kaumira kara kabaite anka gwete alietwa onime ataka kono mpande kiso inyanga akagweta alietwa tino kameme kara gatora wekera into bia kudhoki yake kange kaira manto kuma rokere no nkogoroja muntu cha kudhoki yake muntu uteweka inyabo moe kona ngava na mutuma na ugere bokaigwa kamberete kuento bibi thoku no kuigwa lakini folino nyo nkuri atire kanyo nkuri amero atire kawera nenkaro into bia furoka anto aikiria mwananchi aikianja kawawe tisaso etengia ng'ombe ciawe agachenchania akeja kanenkanira makobokobo miringiti na matrisi teu ngava na mutumara nenkanire we wazi anto eta ikianja kwawe bithegea ejorete na anto makobokobo miringiti na matrisi ngava na mutumara banenkere yo mburi ya ukama achoka ba mutungu jo kuruga achoka ba mutungu jo ngasi jo kuruga achoka bae kitangi kya kuambira roji kana kya kuthithia tushuguri twa kuto roji in fact re ugon kore kure muthoni ukerwo ojukie mutungi ngasi na gikobokobo ojukie mutungi ngasi of course ukerwo ojukie muringiti chura jware jo tene na mburi ojukie mburi lakini kiuria ni atiriri mitungi ngasi antu bari uria thira ngasi ni waba wate ku refill okay gokara tunende kwa na kinyato mama tuyuyu turanenkerwe ngasi na kinya sometimes ku race mbecha cia ku refill ngasi hivi na bari uria atiriri ngasi ino wakaba refillire thira gokara atiri muthoni kawira rireta eta nturene akaeja na mutujo mwe nturene ri aeja na mutujo mwe na eja na jware wa ntuku ri runene no eto barumia no eta ko barumia into mutu no eta guchwa mutu jwa ukene jura bakare ari bwa mbere kira kire muthoni kira onu kuona gikiega ngava na mutu makuthithia kate kwenda bururu kuruma yanto makoyo no kuona ate kwenda kuruma yanto makoyo arenda kubonya kuba kwa atia makoyo riri onenkero mutungi ugo save nko chia mweri jumo junde isaso nko yuko ragura muthoni ima mbeci uragura achionko kinyoko ugo nko ratumaira nko chia chiringi gana ki mweri jumo ngiri 3 isaso kanenyo keve uratumaira nko chia chiringi 50 ontuko ki mweri jumo 15 iwi 1500 isaso mutungi jo angasi jolifira wa 1200 isaso muthoni ukethe uratumera nko che 1500 ntuko mweri na kingasi ikuja gusevera mweri wetumira 1200 ugori muthoni
we save mbechi ngana 300 300 ri ukugura into bingi kana utagura indi na ndine ate tukauga ati utethia Okay, mutaratara uyu iyo tumite zendikia komera kagwa nende makosera ngavana bombere kawira Mwangaza abuthakia noyo urabaturire mutuma ntwithinkia nowe noyo akumba kwithira akibwithia ukirikana zendike emotion ya mwicho irora mbere kwithira ke babelie kawira Mwangaza gitine nwe ari aita wa the motion mover ZDK na nene na achumirite na teka achumirie thai akwambiriro achumirie okagita makiara kenande nendene lakini arakinyire ita arwa manende na mauru yawe ya ile agwo tongeria abo mutuma twethinge no tongere buthuku no ntu omanto yara twarira ira na ira twathetaira thirikari nkuru kwirera ari kwe akawira Mwangaza no yo ya wichokera ni uma kana ni urongo bwa mbere manto zo jonde ijorongo jo ZDK ya kuga na onto bora mpumba kwira ZDK ni atiri na bora mpumba kwira Mumero ni atiri ukona kuro ya gamba kwina ore okumiugira nukuona ukona kuro ya gamba kwina ore okugitate okumiugira ugeta kimitandao yonde ethimu tutindana kwina antu bagutinda kugerwa ugeni in fact atuge nonto nakwenda nukuona atuire Mumero manarua nonto TV etwe Meru ne kwira Mumero uma Seneta Kadhuri Murungi na kwenda gitekia ngavana 2027 tesa so ito kuona antu bawe na betinda kuwa Seneta Kadhuri Murungi fongavana na kufongavana 2027 utrova uma ZDK uma nyume Seneta Kadhuri Murungi kwirinya ntu kwimwe utinya ntu kwimwe inya Kadhuri Murungi ageta akethirwo etete kurugura kiria ageta urugura kana agethwo etete ochethia mibire to ochethithia kutive na single day ZDK yatithere nyume ya Kadhuri Murungi nukuona na ndiri nure ko kumwera uge ZDK mouthpiece ya Kadhuri Murungi mbere Mamiro na ro bamenye ZDK mantu zaro ndo kaigwero auga ijare yakwiro imurungu wagete ate auge na ZDK kingi gaguchwa relevance kire antu kachoja kire akagwata kyo mathoganio ja antu kana kire agatonya kyo ground ine na ture inyaka gwatanira maratasi kana kire akagwataniria bunka ake ariria antu pamuthikire lakini mpumba kumwira atiri Muthoni Ameru thai ibanogete kana ibarebere siasa ni cia ku icio tura kuga anga ojo ngavana anga go appoint anga ojo ngavana anga kweja na giki anga wako in fact antu baba mwabara bo chumbura mtu tangavana uti mtu inyo moringiri kura Muthoni nukuona na ngavana mutuma thai 2027 no korwa biuria orwe nuntu froka ni reta into jo tukuria kawira twa muri into bya froka ina bieta megi dara kawira rira thirire Meru nuntu na etwe muri na into bya froka bya gitate bieta nuntu ibieja na ndi tukaga nare inya kawira na iterojo muntu moro benefit ya into bya froka nuntu ibieja na ndi niyo ye na ndi ngavana mutuma baba kwenda kuja 2027 pamuria imbio thithirite kana Kameru nukuigwa na ile ngavana mutuma geta abanganie ngugewe abanganie antu baraga itaniria abo nguge Muthoni aswa appoint si waziri bawe achoke appoint CEOs bawe achoke appoint directors bawe ile kuona bazendike ibambira kumira nuntu no kwithwo kwina personal kwina interest ira bekirite ira berigirite chiarema na ndemenya antu baberigirite mutuma berigirite ngavana mutuma pakamuika yeta remote uro inya remote uro chenche ya station ukainyegeta igete wingi ukainyegete wingi niwe expected ni mutuma bakamuchenche yo ba muinyo akachenche yo pa muinyo achenche yo gutwike nande bendete kaba izingavana mutuma pa mu kautu esembo imbio simbo just ore au ugwatirite nikionere munyauga mutuma kagwatirite
utaigero uge mwitire interim amwitire interim kagwatirite ntuko ingai lakini mbere atiri ngavana mutumana kawira Mwangaza baringiro kura mwananchi isaso na obvious ngavana mutu according to the sheria ya Kenya na constitution ya Kenya ule kuga ule udhuri ye ngavana akebera straight away munini wenu weza ngavana so kagita kara kawira aremero ni giti aremero ni utongere bo miru iro directly ngavana miru aere mutumantu ethinkia according to the katiba no kuona na kira kitonga area kira kitonga area mutata ngavana kama mtu onde athuri gitine i constitution ya Kenya tesa so na sheria na ndio tuga atire zendike iko na interest iri ara achio ugana ndi agetere ngavana mutumanga mpaka iteke angandithie giki arafu athitherua ethero nandi ngugia wigo sabotage thirikari kangugia wiko ikunyangi ntobiu eza kuja kuithirwa nandi 2027 urokorwo biuria aethi urokorwo biuria zendike apana urenga na mutuma atonyeretine na kire antu babonde babatera uthithia muthoni aba batere kwa ngavana mutuma kanya na nyeze ndike abatere nandi izendike in fact imuchore okwa no kuigwa ara batere kuija pore pore akeja aratwira ndani tu itukwenda gitiki kya ngavana no kuona mwari uito mwenda na mwari tu mwenda turi antu bairi kathuri no na kwenda gitiki kya ngavana twamwira na atwe mutumano wa kwenda gitiki kya ngavana tukakarandi guru tukereano no kuigwa ugo hote kuona kathumurungi akweja bambiria mantu jao jandu cha kuiba kwenda gitiki ande gitiki waziri na kithirikari ya William Samoei Ruto muntu ro kwenda gitiki waziri ena gitiki deputy speaker na deputy speaker senate na regoro na no senate omiru ena itebiere na rendo tiga bibiere ta chwe kimoja kya waziri na ino we tukuja kuenderwa na mashinani muthoni tukira watiri tukira wano batere kubwa ngavana we wa Meru na ndi muntu tungana bibiere aya ngavana wa Meru atenda president aya otwe thirikari ya mutuma appointment chiawe kuna appointment ra kubwithia kaita kwa kaita na kwina appointment yombere kwithira akibwithia ya mtu kwitwa Alhaji aromera muchemanino yomwe au ingochokeria ngavana wetu mutuma nkatho no ntubombethia spokesperson wa county ya Meru untu boranto batayukiri buri untu bwa wotho batayukiri na wotho gitumi batayukiri na wotho bagure kwina ntukembethi kwina ana bena miaka nini para mutuma ringi akanya kau aere Alhaji baria twaria na antu bakira igoro njuzi itronere list yaumira appointed Sandi nwe yari arwamirite mantu communication akithirikarire yari kuo yakawira Mwangaza nende antu bando ibarthuri bakuthana appointment na mutuma kubithina ntu nende bariwa ari with the appointment na nakotibati ubati kuwa nato kuwa about appointment chia ngavana mutuma oni nduga bwa mbere atire muthoni muntu onde mumiru kana we mumiru we naki ya gwitango githirikari ne Meru nukuona itenda sentimata we mukuru ka we mwana as long as we na qualification iri kwendekana kenda usavu gitene kiriko kiu alwaja atwire ari agitaira Meru ngugi kumarira atura tesa sawa kwina gintu kira mutuma onete kindene arwaji kiumbo kumutethia lakini nukuona wandu baba atikwenda mutuma okira ibarwire na arwaji monka yakinya tu next end ara ngavana mutuma arungikire ugatiga mbone obo nukuigwa na ndithai Sandi no ntuboga mbere ya arwaji gakuri tewoga Sandi nande atikinyite nyame yakathatetu inyathate no ithoro atikinyitie no ebe mumenerai nira ka ari thirikari ira nkuru tukona kinya
kaita kara appointere CC wa Kigina Monica Kathono nontu no bari CC kinya kithirikari ne ya Kawira Mwangaza obando no twambiri kuga hapana nende nambirie kuchala antu bara batibo na bati kuthikira kana uchala antu bara twamuringaira siasa akwe nabo tutamama twamuringaira siasa ende batwe itwa batikumba kuthira kia atwanya tu kira kirio Muthoni nkwirire kuma mwambiru ndakwira antu ba abati kwenda kwa Gavana Mutuma kanya kana yani kwina expectations ire antu ba bare achio bonde no te muntu utari na interest chiawe kwina muntu kwina antu beta bakiuga unini kweweteke ukia director youth and sport no kuigwa kwina antu batwire nya bet tagitike ya Kathono na bibinge bia deputy governor antu iba MC almost ku MC baka ibare baba barambire ndoa ibare bakwambire otwira twambire bakubiri tebiu bendera kwale tukambire baita marieto nje gutiba iteto kamenya umana arabo bendera kwale tukabaita marieto ni nyambiche chiao china ire batutumera batwira ndani ambere ni ko tukubire tuone itebi bia deputy governor ambere ni tukubire tuone itebi bia CC no kuigwa wa finance no kuigwa antu wa baba no baba pakureta antu baba bakauga atiri Muthoni muntu tasande atebatere kwithwe gitine kia director youth and sport etinonto ki narigi kawira mburi atiri kinyawe kera narigi kawira ri akawira ate mumiru Muthoni akwire sande athithite bwiko bubu nene kwithwa agitana ngugi akawira uwe ni ngwante itana ngugi akawira no kuona teka kawira athuki katenda kuthikira mumiru no kuigwa Muthoni katenda kuthikira mumiru na intobia mumiru atenda bikinyira mashinani na inya basande bongwa antu bakorwa sande ibete ke mitandao yonde ya kawira bone sande atigire ku support kawira egita wari kaniro sande etre kuchwa kwina ungi wenda gitikia president ogwetwa Kibaso utirikana sande no thiurunga Kibaso na Meru kathirunga ya Kibaso na Meru eroja kawira na eroja national government egi kawira so antu baba abati baraba inge bakwaria abatizine atabakwaria Muthoni no kuigwa Gavana Mutuma na ize imbia onete ki sande na imbia igi sande yumbo mutethia Muthoni na Gavana Mutuma na ize imbio mea oni bere Gavana Mutuma tetarimoti o change TV orokwenda wenda wekira Citizen wekira ile okenda wekira te Mutuma kariu kana mugarura mpempe chiane kawa weja thaingi ugakura na ndenge kana jora munga ugarura te Gavana Mutuma kariu Gavana Mutuma ingavana ojori wa Meru County nukuigwa in fact inyama wana wengo ageta akorwa kigerione no Gavana kuo Meru County utoandika sendike ikaandika uungi ukwaria ntato ira kwaria muntu wonde nyakoro kiuria au muntu wonde nenya sheria izi inyogeta kibaone kunde nara kibatere kuambwa kia Gavana kiambi kia Gavana Mutuma na nandiki kiawe biore bire bikenda kuurua biegienie na 2027 inambe cheche mumero chietere imutuma okorua na nikyo geto mutuma no agochwa antu baromba gwitaniria wengo na bongo ge para bakamutethia nikyo tumio kuona eso abasande na ndeso asande tikuwa sande ari okawira kwina antu bebere kawira underground no kuigwa kwina antu bebere kawira oigita aba tomba kwaria no ntwaria waria nande wambire ndo akawira ngachitie ndechie na mende nande bara bainge bakira yes kiri ithwanio ria Gavana Mutuma kuyukia deputy governor Linda Kiume
ikwari na kinya antu bengi muno bachumiriti onto ba DMK iba itwaona kugituka no boyu kiegite kya deputy ngavana mwakara kinyira mutuma ntwethinkia we ngwa mwa wichal deputy ngavana wawe na kya muicho achala Linda Kiome bengi begete kuona deputy akiumantereche tiania iberegete kuona deputy akiumantereche bure lakini tona deputy umantereche ya nao imenti ithwarira mutuma nako yukia Linda Kiome bwa mbere kagita karia ngavana mutuma atara munini deputy ngavana uria ukamutetheria in fact ni oyu wigwa ndakwira ngavana mutuma muntu mume mono nukuona no kona ngavana mutuma atarojo uga na karie department izi ngavana mutuma na tegete ona muntu akamutethia ara atara deputy ngavana ikwari na antu baba ingi para baumirite benda gitegeki in fact county assembly kinya zendikei nenda gitegeki and deputy governor ukuigwa na DMK benda gitegeki and governor na bangi benda gitegeki and governor MC baba ingi ara gitin ara county assembly nukuona na tekande na ndo abo hari lakini mea TV ekwira mumiruma na ato barikane nonto ni antu bachumirite mitandao ne kunde nukuona kagita karia yetere tegerwa yonekana muthoni kwa tuike MCA baba county assembly omwa kwewete na ndio omwa yewete ri nore ku county assembly uteteta ponde bo guteta tu akwire kwa tuika na ndi ngavana menya na kwa tuika kwe muntu agachokira nkatho ki county assembly kagwa tuika kwe muntu nyomo ngavana mutume ari achokire nkatho ki county assembly kenda atikejo mura bandae abatero chokiria bonde pare MC 49 bonde kana inya county assembly onde abati bochokira nkatho bonde nukuigwa na ndeto abatero choka idura none kaire muthoni ato abatero choka ithurano ne kaire itwanya twiko tuturo to kwandika MC bonde bamiru nukuona na ndi inyaba zendike yakiumira mbire kuora mutumo nonto nagire gite kya deputy governor no kate muntu ukwerwa na ntuga ntenda kuga kate muntu kunganirwa lakini ambuge kate muntu ukwerwa nukuona muthoni ino nturi DMK nenda gitikia deputy governor lakini yakuonerwa nererwe the DMK ito mu support Kemiru kigitikia kwenda ge senator na in fact 2027 my brother DMK no withe no ketho ari senator Miru tena withire nwe 2027 miaka thuri murungi arenda kia governor kwa ugitiki kia senator gitiki kia vacant so 2027 DMK mapema nonto na athikire urio kwithire no kethe wakaririte gitikira gia senator utowije za murungu nukuigwa na kwire muthoni nkoro ere nganairwa nkoro ere ne karo gantu kanini kanganirwa nkoro ere ona iwe kanganirwa kinyeguru mwathani murungu ne tha miendete Ozendiki ugite MCS nende baraba kugwatanira na ngavana tha iba kuria boliku bambere barabari bawatanite na Kawira Mwangaza to wanika bawonka nende baraba kugwatanira na mutuma twethinkia turiuka kana turirwa iba kuria obwega ubo gumite nterecha sentiment na ntamenya wandie kuniri kuna MC okunuri oni bwambere zendike ndakwira kara choja mantu zara batu tukeja kwaria kara choja yani urea kara arua kenda choka in fact zendike inakuga na kwenda gitikia women representative na ugite ki mitandao na kwenda gitikia women representative lakini nande no wethine we arenda gitethuka iria bangi nukuigwa na teu siasa iringa wou ethe no kwenda gitikia women representative imbi urwira governor nukuigwa na ndi aruga muntu wonde muntu wonde nyo ugo support mutuma ga kunyira ugata mu support agatanyira inyawe na nonto nende tuge iba kunyira na MC oku na nyiri kwina maendeleo urona ya nyiro wi MC oku terechia kwenu pambere kira kirio muthoni
Gavana Mutuma kagita kara atonyeretine atigirire muntu wonde kadhetuna Kamiru MCA wonde abere na ndiri gita tweka ndo anthiguru MCA ura uthuri aku nakura abere tugwika ndo anthiguru tugwika mpathu nthiguru tutonye ni mashinani kimya kewire tugaitire Amiru ngugi nukuona muthoni thai abothu guchie ire mpumite niwe muntu ura uga eka ka video recorder rungu rwa metha kikawira mwangaza akaeta gusariti MC baba ari ndwene kurwira gitiki kia Gavana Mutuma kurwira utongere bobo Amiru bugijari kurwira utongere bobo bwega bo Amiru bwija Amiru so MC okwa no uge agera ka video recorder rungu imanto zake clips na nyoke na ngwikira thai weigwa auga no agera ka video recorder rungu lakini Mutuma atikuria mwana omugongo kana okiu nukuigwa thai mashinani jetu jabo thuguchi ugeta thai tukwaria mbichire maragita jaraje jo kwenja njira izaire nukuigwa muthoni tikemwe izaire na zarinja sekinyaira na zambiri terutero katheri setete jo bokidirone nukuigwa ukeza kimba weja ni bwa mbasari igitara kawira siaeza nona kimenyano thai Gavana araugire every one administrator nonto eu department ya one administrator bakwatanita na MC bo bakaezana araugire make ni sure ki every corner chenu chia once bogo samba sambecha chia mbasari na njirere yagirite nauga agatumanto pathingatire nukuigo muthoni weja kima sibitari level 4 ya Kithongo ndiaririe Githongo nonto niwe pumite mbere mai ari level 4 maratasine lakini thai Gavana Mutuma araugire arenda kuja methi level 4 yurori no geta thai ndawa cieku igitara kawira around chama carton chageta sibitari anto bagita pakethire otindawa lakini muthoni thai muthoni kinyogeta thai wajito thai utumba kwithiri utumba kwaga ndawa no ana kutirito kungwa Gavana Mutuma arete nyo tuko sibitari kenda make sure na waziri wa nyo health Dennis pare tumira gote nyo tuko pageta rukire pare tabateringete thimo pauga ibejite kenda batigira sibitari ati ichironga mimara titorerera wa mbere kagure na titeroreta mbere withiri otindaktari nukuyo muthoni weta maskuru ja ECD kwena waziri wa education waziri wa education Amiru wa Gavana Mutuma atotinda ofisine no wito ofisine da yuka mwaga lakini ukenda muona mucho mashinani nukuigwa ureta mashinani ukethiria fielding program wetwana toto kukundo churu mantu za menge kwako kwa irasi ntatu teucho botindra so kira kiari na kira kia urete mbere every waziri ayewa ndiute siawe ero waziri wa health itasima sibitari make sure utekagure kairi era go waziri wa education make sure sukuru thina chothe cha maskuru kwa sote no kuona waziri murega thai Miru ikari inya mono no wetokoria kana no riko unyokoria kana kaiko no riko waziri wa youth and sport utamuntu otize murega no kuigwa na nemeje kana no ntobwari no ntobo kwithirwa neize ngugie we ni riko muthoni no kuona thai kwina tournament cienderete na mantu ja maingi muthoni icho iturare na tournament ye yari thai no kuona te tournament ayu bubundi bagwatene na Gavana Mutuma baretete kuma kimya kya rojo into bibyo ne bire jaki ngwataniro ya murega Gavana Mutuma na ayu bubundi na ngwataniro erere Miru nio tukuria atiri muthoni kwatweka kura kukurwa MCA barabo support mune Gavana be support yawe kenda baria kwatuka kukora bikorewa ibiendere kurewa bithire
Okay, nibweka sana kulokera mitandao yetu ya ukinyanjire Facebook ya mtogoto Florence Njeri aliwa let hope they change everything that is needed first before talking of a city. MC Tesh akawa Meru County should be clean then tuongee vitu zingine. Kwena Alex Mutethia aliwa watching live. My question is Meru County really ready to be a city? Ile uchafi pekee iko hii town inasema otherwise. Kuririkana mutindo kangangi kwena rukoro wa batare ntira menya kithira ni uma kana kithira ni urongo na uko enu githongo ni kusafi ambu anchokerio u atiri muthoni kambire bo u uruga kwena rukonde ne Meru atiri Meru County utino kwena ruko no kuigwa ngavana mutumanya na ruguririe ire program ye tawa ngarisha yes no kuigwa na ntobau ngari urachiaga maguta mbere thai ngari sitinda mashinani sitinda makaunti na ta municipality iwe kwiro mutindo jo na ruko itinda na kuthiurunka kuthurane mate every rokire ugeta utetethero kiuthurane mate tonga kuthurana ndi kwa wale ari ngoteja mate njire au njirene lakini yare mate cheri jatewa muthoni kitangikira giki mbere wau kite kujura inyora kiojura mbere in fact wetu kithongo warikana kithongo stadium kyari kyarake mate utirikana na ya security kimitanda wekirikana kithongo stadium iraere kyarake mate ndenda na arua utume TV emwe Meru TV ya ite kithongo are kwara kyarake mate kinya mugatejwa guthuo wojo kare matangi ne jaja kuja nau kirita gitangi gakamatwa mateja geta jaga ete wona ja batere kikathambua kikethige kwa ukitheri no kuigo muthoni gite kujura nya kujura niki ino ntu gavana mutumana erejanire directives kiri every department ire batere na gavana mutuma ugire uria kore kiuri waziri niki kwa kukuremete niki hangi kukariu niki ukariu no kuigwa titora kawira kiore kyo kyome gikaura kawira weto koria department ya mantu ja health kanambi wabore kiuria kana department mazingira wabore niki mateja jati kujirwa pa kawira uria kawira niki ino ntu ntato chonde kawira nwe woragwa lakini thaire no kuona kwina change na change unyo turari maira hiza no kuona gavana mutuma keja kwewa miaka kana ayo miaka 12 thai muthoni aiza kujurwa miaka 12 inyetigana miaka 12 no kuona ba mutegera miaka ingi 5 utemuntu ukenda kuita mutuma gitena kaire. Okay, nibwega sana tukiumara chiao Meru hapa tuko embetikire tuchokina kwenu Centrimenti kwa mheshimiwa Kirimangoshine. Kirimangoshine tumikitwa kiare miario hapa na pale miario mwe kuwiria Ameru na kinyangire mwete kuwiria Meru na watrima miario nene tuma akaringwa mno. Centrimenti ibore temburio kana ibucha mete murio bo thirikari ya mutuma kana thirikari ya Ruto. Bwambere muthoni patu turi antu ba Centrimenti patu Centrimenti niyo gicigo kira ndene tucigo tunde twa ndene constituency cionde cia Kenya Centrimenti niyo constituency ire yatigirirwe kana etigiri na njira iri iguru muno muthoni no kuona Centrimenti kemiaka iu ina neri kai nana twina mutongeria ka twina mujumbe gitine patu utikyo tuona no utikyo tuonete munkira thai nkamwa kuriti Centrimenti kiwiti ngugibwa mujumbe ura wiku mwa 10% ni untu bogi ntu kya mbere imbara ya serija datu kauga atire muthoni ndiendo tume TV Meru TV na arua yetombonie ethira kwira mi Centrimenti iri utio nukuigo muthoni utera mi Centrimenti iri ramire chieku kaikurukirite nukuigo utera mi Centrimenti iri wazaire kute university Centrimenti iri tonga
ezi yake Ayubu Bundi enderete akubetie ya Maria ya Mariene ute university ingi centriment ire nukuigo Muthoni Yes. Bwaja dato Gote meru technical ya national turi tonga ire yake Ayubu Bundi atwire ara Mariene ara mukiria utenge turi nukuigo Bwaja dato secondary ciatu chone achikuthira centriment nukuigo Muthoni kutinya secondary nyemwe centriment yomba gukinyiana magana jana uteo nethe akworo ujo eta muntu mwa wa kirima itware amuongea personal assistance o kirima na karia ndamwana mbere kinto bibyo no igondo tadambire kimwe againya kimwe aringa akithaka kaumira nderengi akaga gintu mbotara niki ino tukimya keta miaka ina yonde iria bararigitine kenda tubacoke batwirire ni ura batagwatanira na thirikari retari icio gitumi twagire mandero antu ba centro imenti patura nande tubaringire kura ku non tweti for example non tweti kirima ibagwatanira na president William Samoei Ruto so ku ikareta mandero ndene centro imenti ndenda kuga teka William Samoei Ruto akorega kureta maendeleo centro imenti William Samoei Ruto thine were enyo kandu nduwa na ndaire chiengu onewe ikyo gitumigo William Samoei Ruto uga kwina ajumbe bamwe very corrupted nukuigwa wengo na ugira akanywa kawe tindauga ima auga kwina ajumbe bamwe very corrupted mujumbe utumbo mutumira inyanjire mwe eta kunderiva ndene constituency yewe we mutumira kanderiva kiune kyawe nukuigwa Muthoni ibona ndi ba ajumbe betu nontu ambore kiure mbori atire Raila Odinga akaraza aja no dimenti miaka 20 tumwenye miaka 8 tumwenye miaka 2 tutikona ramire kirwaja tisa so ramite kirwa ya Raila Odinga Shandra Kimweti o gutura kurwa no dimenti saudimenti aratonyere gitine miaka 2 ramite umere kubo itie nonka kithirone mpuro wabore tojo enara mithatu iria ekirite munkira thai nkurukiera mithatu nara gicigo bunde giatigania wore rindikiri turia ugetara mieno ndenda mbere kirima yiko ugeta kitha kwa ndaga chetweki na ndaga chegutwika kirima twetere twamwita ejo gwikira rami ndaga cheje ya njire Coca-Cola ira imdaundi arekire we ojura twamwitire jatu ikirinya ndaga ceu auga ntu bau utikura bamuringire kagurire nukuigwa teka nkura kirima nguchine na teka nkwareke mantu ja kirima nguchine ja mathuku kana teka nkware mantu ja mujumbe o sentiment ja mai Muthoni lakini yakwenda kuira mujumbe ou neze arojo atutarira mire ekirite inyemwe neze aja nukuigwa atura kwira miekirite inyemwe ntari jawe kairini kana nya muntu o sentiment yau umwe aki na andike message yau atuthomere njire la miekirime ira agitite ate abuthite kana nya muringe ni mumwe na karingo ria akimbori mbasa myambori mbasa imuntu okirima andi nya birio kabiteo no munka ure birio nukuigwa lakini ndenda mukari ule o sentiment wore gutumira njire kithongo ina mirite karugwa ore okumetumira narungame uge na rami ore gutumira njire kinjo narungame uge na rami ore gutumira njire mbunjero me icho njira akiria turi narungame uge na rami ikyo gitumyo kuwa ngikwira atiri Muthoni sentiment nio ka constituency karaga tigeri na reti igoro nkurukia kithimi na kire gikura abatwe ni kwithirwa mutongere wetu na aru akethirwa ari ndeze rojo nde na ndere tia mburi nyamo miru umuntu o sentiment kiuria simple tuweka wiri robo tugikirima monkira thaina monkira una twara kana kumira uno tugeka wiri robo tugikirima na tukoba tutimure kiuria Muthoni yes tisa so
echo no kiremango chine ntuko ekiumia echo yathirire last Sunday ari kanisa ene St Peter Kithongo augire ati kumenya mbecha cia centrimenti ka mbecha cia thirikari nene na ari kunenkanirwo igeta nukuigwa enera wananchi na ndi tu abati kwira atwamuritie na ndiri ende atetwire to centrimenti tutena mujumbe oro bati uturire biure biuki ki National Assembly muthoni nukuigwa urigwa mporo aburetete kuga gicigone mbuni gegatigania atumenya mbeche cikuma ki National Government na ari kwita muthoni na ndi onbe mpandikia Meru TV rojombe wambize nkiuga mbeche nkoro antumenya ari kwita ambatere kwira antumenya na ari kwita kambatere kumenya na ari kwita kubati kumenya na ari kwita mpesa cia CDF cia Kiremango chini iria nenkairori ina igwita kauna ndi cia National Government ikiora inya cia izi akunenka cia CDF ichikura utichinya nenkairwa abe taba ajumbe bangi benenkirwo ta owo kiaru mujumbe Dindi Nyoro benenkirwo cia oche wekere school chonde Kabros kerera runguro ite akire mera runguro ite niyo yetukuga atiri muthoni na niyo antu ba centrimenti bonde baraugire akauri kamwe atiri muthoni ateka nto mimbugau ni antu ba centrimenti bakuga na inya awo kenda kuringa thimu igwo bonde ni bakuga pari ugozo Kiremango chini ari tinda rokira hasta kurwa na Ayubu Bundi nukuigwa na Ayubu Bundi wa kurwa noe kinya bage kororo lire aja na Ayubu Bundi Kiremango chini ate kwata Ayubu Bundi ki maendeleo jaria aretete ndene centrimenti na teka Ayubu Bundi rire leta enda giteke ku kana giku muthoni nukuigwa nonto Ayubu Bundi manto jaria jonde are na ndi Ayubu Bundi nonto naretete MC bode pa Kenya bonde ba Kenya muthoni nonto na baretete aja Kinoru Stadium kana aja Meru kakwenda giteke ya governor kakwenda giteke ya governor atete MC nkurukie ngirinyanya aja Meru kuma kumeke rojo muthoni akwenda giteke ya governor kakwenda giteke ya senator so patu ento ba centrimenti bariuga atire bonde ibone tora Ayubu Bundi athithire kuma kuna bena gatanguge Joeri Gatonguge waziri wa mutuma thai wa agriculture kuma benwe Ameru bonero ria bathithirie nora bathithairie Ameru kimantu jegie wandi bwa mbukando wandi bakaoa no wandi ba makandania na interview yonde Ayubu Bundi ari majority leader no kurukiria ara county assembly na biatethire mumeru na thayo weta mibukando eu niyo thai antu boketha bui bwa mbere Ameru bonere ure Ayubu Bundi akubeire mukiria the university ira twine centrimenti muthoni Ameru bonere Ayubu Bundi akubeire Mariene Mariene mukiria niyo the only institute ira twine nene ndene centrimenti Mariene niyo university ira izite ndene centrimenti only kwa Ameru bonere Ayubu Bundi akubeire Mariene na mukiria no kuigwa muthoni na thai Ayubu Bundi agukira Kiremango chini akuwa ngoretete Mariene agukira ari Ayubu Bundi akirerere niyo Mariene ekirerere no kuigwa muthoni na niyo kwera Ayubu Bundi ndendere kwaria mantu ja Mariene kenda yendere nonto yakira imurandi jojo kuragwa na jororagwa no te kwandoreta maendeleo iyo isitoshe president yakweja Kithongo muthoni Ayubu Bundi na arombere president Kithongo sibitari giakwe KMTC kirema aronga meyo auga Kithongo sibitari kitena munda jo woko KMTC na iriari Kithongo sibitari kina nkuru kia ikaithatu na nyomba ira ciakio nusuika kainya ciakimono yekemwe igitigeria ikaithiri kianithiro management kingani nyago kwa KMTC na gintu kingi muthoni lakini kiri maugere gutena munda jo wakai KMTC thai nyomba ira yakwa citetie guru muthoni makatima nyuma na ndikire mabatere kuga gutena munda jo waka kabatere kuga itu munene tutethie joize nukuigwa
teu ake kagita kare ububundi akurunga makaromba gintu kana thaira ububundi akurunga makari no nturi no tukagita kara ububundi ararombere MCA bonde ba Kenya peja michezo amiru ri no ntumutuma tauga iturare nenge irare amiru niki atauga na ndere akwire michezo ya kiumia kiri ingi ya kiumia kingire muthoni akwire kurwa to mumiru gutethia na ndi sentiment KMTC ejara githongo akwire biurwa inyere tu ya yubu kere tu ikirema akwire bikarwa na ndi thine mujumbe ora tu inwe ni era kuigwa president akiuga atiri kwina ajumbe very corrupted na ndera kuhakikisha anto sentiment thine mujumbe wetu ni ura akitwa muthurire emujumbe very corrupted ichwecho TV Amero TV na Wero TV ni edukite story njira eje itereti ya karugwa ya kinya kithongo yetano yetaya yoma gikune iteretie bwa gikune in fact kintu kimwe kira kiariraia mumiru muthoni irenjwa ikauma tiri igachoke yekirwo moju jora jwerandi igachoke gakinyirwo eti mujumbe kirima akuretera antu na antu baumera mathige ba benga antu bakinyaira are ungamirire utokinya TV isia ajukitie Yes. mujujura jo kwajili antu abate gutinya gutega ore ngavana mutuma njira cia igwikirwo mwaram shware muthoni ankure kuria njira utekega tengerwa mechingi ki financial yeje tesaso wamba inyawo ngokethera utina kiao kana ukethera utina interest na muntu ontureu wamba umweke kumwenjera umwekera muju uchoka ukinyira uchoka umutiga umutethia na ndikira nkuga sentiment ni tigeri na inkwenda kura president ya sentiment amenye ino muntu umore werari ino to na corrupted MP sentiment mero tena baire nomwe. Okay. Ni bwega sana Dan na tugita na mbere bitikire menyethie mutegeri wa Meru TV Obando utukuba gukira utuko chukuri University ya Tharaka ni robere kwitire kiwata Monki na mwankatha ituro chunkuno kabo kubwithwa na Monki no kaito tena mbere na kumba kwithira yukio chukuru ira ate nende kaumu ka Monki ukatomba kwithira kakimenyeka ina Monki uyo robete kwithira yukiuma lakini ukolukira mwandiki wetu wa Nteto Ndagarawa iguna urandite campaign terire cia Tharaka University ari arakenda gutire na gutumenyithira yonthe yo karika ntereira na nende etu na berekero ati kaumu kama ongio kwa bekudira kamenyeka no tu kuringana na bra mwandiki wetu wa Nteto twira aitwira administration block yonthe ya chukuru ya Tharaka University nirombere kwithira ikiya Monki yura kinyotha ayuwete na mbere na kumba kwithira yukiorwa tugicoke kiri wendan nkuona okura metho muno igurira mubunge wenu Kirima Ngushine wa Centriment kitowi owu okure nya metho ni no ja kongo kwana ntu tikwenda inyo kwangaratania wera okya kona mtu ambire kurira mweka nyarire buru maithuru yewe nayo yathire kabisa akenda nende atikaria akirirarira nende nao no Kirima Ngushine bukona yakatu buthe Centriment imi bango ereko burina niyo buyeitha buitethi buingwa kethira gutinya barabara ko bwenjera bumire buingo bwenje barabara kethira otumare ote for example nyote witina biro buretera uterura buri banga atia abura antu ba Centriment ugitura bora buko banka bura antu ba Centriment ikwe no bichi ya murwamiri wa Ekuru county chione na kinyatu nawe au county ya Meru wijikene ya Mama Safi kana kaile mia kwina antu ba wakuma bari omwakura batamona na batitie nguira omba akwithira akiruta obichi ya mwekuru ya murwamiri wa Ekuru ri ibatwithira ikiruta nguiri kuna iri ko no ntukwe nawe kinyayo ntuna uko anu Centriment akono tewiti na bere bukuendelea wakairigire kinya mbunge wa Ekuru no weye na akambira kugwatira ara Kirima Ngushine atikumba kugwatira bwa mbere muthoni ambuge atiri patwi ethira kwina constituency tigeri aritie iguru i Centriment na Centriment gitumi ukuona itigeri na iguru na gitumi ukuona yurite ou
oni buga centrumento tena mutongeria nonto ndakwira ni muthoni na rotendeya Yes. utize pie o kirima no utize mujumbe o centrumento no mwete arojo Yes. nukuigwa mwete ai Rojo. aturunga mane akareaja nkarea atotaririe mumiro interview byone ndagweta kwa twika bie centrumento muthoni nukuigwa ko uteka batu tukuthukia mujumbe wetu centrumento Yes. ituraigaua anto ba saudimenti bakiuga inya mwakuru wa Shadrack Mweti na gutethanirie na kweja na into kiria yuthi na into bingi bibingi wetu centrumento nari Mwekuruka na ino nto nande meande igro anto ba saudimenti bauga mwakuru Shadrack Mweti edonkeja na chita watia intobia ngui aeja na intobia wete eja na nonto na wito eja na intobia bio chiendera centrumento tuto wetu bwina nukuo. eku No bubo bigo tuchokeri na abo aturire ari. kutwe tutimuije twe tutije fast trend wa mujumbe wetu nukuigwa No edre ka tenda kumenyeka kana tenda utonyo siasene. nande me athine rerio muthoni pato turuga atiri centrumento kana tuga atiri kana ura miru ithere karine atiri uri ona ngavana mutuma muthoni kima ngavana jonde ja Kenya etarwe number 4 Kewiti Ngugi nukuigwa last year ile mujumbe wetu centrumento atarawa kiri ajumbe wonde ba Meru County ba Kenya yonde utinuoneka no kamuo muchwa bwa nyuma nukuigwa ukamuochwa mujumbe wetu centrumento wambere muchwa bwanyu nonto muchwa bwa mbere ukanoga niki ngavana mutuma monkere thai muthoni anchoke ki mutuma urithiria ki William Samoei Ruto rira William Samoei Ruto ejete Meru arombere nonkera akinyira antwa akinyira inya munene tutikire tukamainya njogu nukuigwa yani Ameru bareta baga monkijo mwinge bakiuga nga mutuma kondo kama njogu ile ndo kama utikuigwa teje na state house ejete Meru state launch ejete Meru ri eti andika twana nkorokie Ingilizere andika twana nkorokie Ingilizere ri ka space ka karumo mwitone to kama njogu ka tutakama Tu kama. Nende nyo yeza ero kaigwa antu bakiuga Ameru ba ndo bakiuga anga mutuma ngari uga tukama njogu ngaba na mutuma leira president ejete Meru kaba mikite sua kurombera giciko kiu kantu kamwe lakini yakethirwa narombete kitumio kuona ya number 4 muthoni ndene Meru kandene Kenya utengaba na onge celebrity ingaba na mutuma nukuigwa yani kagita karia sonkwe ngirwe tene anenkero mamore ore onenkerwe weta wa mamore waripi umunini owe onenkerwe akunenkerwa guto mumenya kaire ko mumenyere kaire eta muthoni ke eta watia Mumeru no atwire nyayo ni ntamumijeni no ntunwe sonko akwengwa etere ukira aikuorea papa ba Meru barendete gwikia mutuma nukuigwa akwa politically ngavana mutuma otonyetine atonyere aizembetete gwitira kana Kameru Ngugi nikyo tumwe kone ya number 4 thai weja mashinani na centrumento ngava njiriri kwenjwa aki isia ngavana mutuma karibu kirime ambire kuja kugura njira cha mutuma nukuigwa no nto chia wote chirio nende ukethiria muthoni ngavana mutuma mashinani ya kurikia mbeci cia Meru wa gukontroli batere agwitinya national na area gukuthira chiete yari irere kuona president Munya ngavana Munya ngavana Kiraito ngavana Kawira ire ona iketie antu ba Meru State House gwita kuthingatira mirandi Ende state house boro imbecha bugweta kuira no murume imbesa tukugira no
na ndi no twitwetere State House ri Muthoni theira twetere sibitari ya level 5A kwendo ithwa level 6 ejo kwi thirikari nene tugwita theira twetere ngavana Mutuma no mbere no milioni 500 ciareterwe indepte president milioni 500 ciareterwe tugwita atongerero milioni 500 ingi no ngerero ka tongerero no ngerero thaio weta sibitari level 5 ri nyomba irira mama wani ekuru chionde patari ngro transfer na iko itekwomorwa ciambire gwakwa wandingi indongi cia komama kende ya level 6 ikubwa level 6 marathasine gutenderete na waki no kuendelea na ndiri no twitweteria State House kinyo kethira tikingi tuketha twitire twana ma milioni 500 jaja sa gwaka sibitari cia level 6 itia level 6 butengani ono ukethira tuguitia State House inyo kethira tikingi nzire tugekirora mietu we ya kuma gitembene kwitia kinoru etengani ningani ke etengani ningani kwa tweka patu tugwitia State House state ronjeje tagwakwa Meru kinyoke tha tikingi butengani na gwa tweka ko tugwitia State House kuria mbesa atwetwinka tukuria nyanende gwetwika thirikari ya Rais William Ruto ina mbeche nyingi muno cia kuya no thiri. For example kethira ndiunga ira yari ya bindu baikirwe na raura garune ya Rais na raura Karen vaitire nkurukiu ya antu nyangiri 20 ya antu 20,000 na mtu yakabane nkaro mtu chiningi 10,000 ilikia kuninga masabu yaku kethira ndacho kirekera sikireza inyanya ni 200 million inande 200 million yuni mbechi ikenenkaniro wachi kabwithe barabara itu kuthetera na tukiwa barabara ni thuki imbechi hiko chibitari fulani chibitari tukugitena ndawa ni kwamba kwithirikiura ndawa kwa nini ki lazima tuitie tukaire kana no tutume representative wetu umwe anto atuitie na mabasi na magari wetu no agature agaeta akalobe twamura kira tukwenda akinyithia ntumwa ageta aturetera ndena mburi atiri nonto ndene central kirero kiu kuwa twira central tikethai ike kumaria mujumbe wetu atonyeretene miaka 8 monkira thai igita ria Kibaki nukuigwa ria igita ria Uhuru Muigai Kenyatta iro njira iu ciekirwe mbesa na cieru ikenjwa tesa so nonto nande tutaitia igita ria Uhuru rionde miaka yo yonde 10 State House ri inambe chichieta yani tutaitia State House na itenja njira inachieta Muthoni tutiombocho na ndere thai tuitia tukuona ntweki kinyokethera tikingi ni thimbridge ira igakwara uragite ire ni thimbridge metetethagia antu ba tharakanithi muno antu bara baingi tharakanithi kai Meru bara batumera njira wi baiko bara baingi te Meru ibaiko baitithemera every day te Meru ko ni thimbridge bara gutethi bao te Meru inyokethera tikingi ngavana Mutuma rombete gigi kinene kira omborikanirwo Meru wari kana bothongi na rombere tharakanithi bridge ara nkubu ara Southimenti bo inye ibongani no kethera nyo tikingi antu ba Meru baitirie gukubia ka kuthingatia nyo kethera tikingi itwitire toro mbecha cia gwakanithi bridge rio okay na twerwa 2027 itikinya nithi bridge etiaki nyo kethera tikingi ri Muthoni bo butengani na ni onkuria atire Muthoni inonto into bibionde o bakuga anto angaito iterie nara State House kuria kwa tweka kigita riu rionde mujumbe to centralment yarari gitine kimiaka 8 kutenjira yenja winyemwe isaso no tumaendeleo jo kwanza William Uhuru Muigai Kenyatta ri uramuona Meru twamonere gitara kuromba kuringa campaign au ange twamonere gitara campaign kairi tesa so na ndere nonkuria atiri no tututaita State House ciari za wonu
na nonto tuoreja ina maendeleo jeta no ndinde ngaturo atiri ni ajumbe betu barija na ni uno turangatire tuga atiri nonto thirikari ya Ruto thirikari ya majore thirikari ya gavana mutumere ya uma no kuigwa nikao tumwe kuigwa Ruto aliuga eja ni bo thingatie mirandi enu butikeje gwitompura mashinani bukiuga mirandi etejete eja ni bwitane manto ja sha bothongi bote bwitane ya meru no kuigwa butegeta kwero bo register sha butije sha ni atere register wana ni muthoni butegeta ku register class ke guru ya sha na iri class ke ande guru ke utirito free of charge no kuigwa muthoni so mantu ja jo thiyo twathingatiri na nyawo muthoni na mumero wonde uri aria ukenera utetre school utemenya umimbo school imbio ima no wala utaitia state house atemenya umimbo state house imbio okay ndibwega sana ukuringithia nkonendeka chetu itierinka imno tumbakutha tukiumara stundu lakini ukuringithia gintu kigwetwa sha sorry sha gwetweka ni twikite mpanga kwibo bakuga sha ni gurita ngui na kwina ara bangi bakuga sha itigwita ngui impendete kulukira mitandao ne muno ndonete mama mwe aretetekite mono ke cibitari eterwa sha ewe ke murwambire no mwanka acho mbecha amirire mwaka acho mbecha aromba marandu emba ku amaninji kurira sha ira mwaka na kenyumbe kuria sha mwaka mwana watobere kwithira akirigitwa utumira sha na aikwambie gwito mbecha baraire mwana wauma ambire kwana na abera uni nende bumbirire nde mwaka sha ndutire ngwine kuria kwita ngui no thikira kwina bona aramba kwa sha ne kwita ngui ikoronga thitine ya the generation ni irari na ruono rurara kia manto ja sha na kinyari wari ko kana ruono rwari mu bakiuga bone ndiba kumakira sha na nyambe chiriba gwita nontu sha etegwita ngui kauma ndani wa githongo uwe we mukari oya uni uratu kulukira thina the same tibitare chia private ibarwa mitisha barua bate kumenda nontu itena mbecha na itekumba inyabari gitantu bate kuri wa mbecha chibitari cha public cha mwingi kinyacho kwina cho sha ikwino ete utumika kabisa uwani ukoye bure kuwina buposha kwa mbere uni ndenda kugatiri muthoni sha bwa mbere sha ina kathina uwirera wina kathina but kwina barashe gutethia in fact uni ndare amwaji neta na tware sha ya class ikigikwirigiro na tetheka no kuigwa makosa jareja yo muthoni kwa mbere sha gintu kimwe kiro batere korwa muthoni ina classes ithatu no kuigwa na classes ithatu cia sha ichio thine rero ni oyo gwita ukethire chief onto chief ivo by directives cia kwira anto bari register sha ukethia chief utik ekwira akiregister ake sha tonya gi sha lakini atu kueleza kutonya gi sha ugatonya atia na mawega jo tonya njariku sha ina classes ithatu atiri muthoni kwina sha ya class kianthi antoba William Samoei Ruto akuga bakarezero free of charge antoba batena mbesa kaba bate andiki wigonda akura class kianthi guru mbuga no kwerwa imu kali uri kongo kwiro class kianthi guru no kuigwa sha ina class kia gatigate antota muthoni class kia gatigate no kuigwa no nto muthoni kwikira ku receive end month so atuga imuntu onde no ntwengo gine kana muntu tandani no kuigwa muthoni sha ina nto ba class kieguru jajumbe beto ba okuyo tukiale nande na MCAs na ngavana na baruto na nto ba bena michare minene no kuigwa so sha ina classes ingana ithatu na nande ida chief okwirogite register gisha atugo kwira register ke classes atugo kwera classes ithatu akwana ndo register ke enthiguru kaye gatigati kaye yeguru
ekura kuri register gisha ugatigira amu ndaregister ke esha irachi mimi tatu ri class kambere kya muturate na ngui ura thirikari niyo ibati kumurira sha iuro tena uwezo urate na uwezo ni atabuka menya abuka nina te kumenye wabo ni tena uwezo unde na uwezo nde class B uronge na uwezo e class C anyange tande na uwezo boko nkaregister nkauga uni ntenguge uni kwetu turara nyumbe nyanki uni kwetu kinyango kututeona no tukwena chure bira ukiregister okurua ni atabuka kumenye wabo unu akirasi kya thinu akirasi kya katikati unu akirasi kya kira kyo menye wakyo Muthoni theire yanenkanirwe ki rutere rwa chiefs kathire erirwe machivo jetho ijo ja register sha ndene ntura yenu Muthoni ure okwije ichibo ntura yenu na chabweria tebo bakwije ibo baije tha Muthoni na rokerere itie class kiegoro ka Muthoni ari o class kya ndiguru muntu rotinda guchumbura rukitha sta no goro akira itu tutethie ichibo kwe unge ari ichibu muntu ureka ndiye mbere kenda ifia ge president kaeta kinari ko yotedio muntu uro kinyero ni mbere ichibu ima so chief no wize muntu okirasi kya ndiguru wage gatigati kawa kieguru nukuyigwa nande nure thina akiri akiri ni kwithirwa kagita karo ka register class kieguru ukararamika ugioto tetheka na rafu na ndewe ta me itore nya NHF yari na irase icio taiu tema kana ore mbesa cia igweta cia school uri igweta school nukuigwa imbechi ukuwa William Samoei Ruto akiuga bwete school bwethiria mbecha no mbere machieta mbere bugeta bukethe otembesa cia bukethiria iba kwita cia capitation anga whatever weta school mbere ukethiria okay no ukethire na nditonga utonga Muthoni wethe romba mbesire cia romba weza kuriaga lakini utembesa wethera wena chio cia kwithirwa to William Samoei Ruto akurira cia ireto grade 1 thai grade kana kweuba kumeta thai o class si withatu muntu onde weguru no gatigati nukuwa Muthoni nande William Samoei Ruto gakwenda thithia ndiguru Muthoni jobura bwari bwa ura kibaki athithiria in fact William Samoei Ruto arenda kuthithia nthi ura kibaki aretere bikibiki anto beroja acho anto bataroja acho muno alaire kwi gintu kingi gutethe mukario ndiguru ka mwananchi tabikibiki lakini nande niyo kuona kaita kare nto baroja na kibaki ereta bikibiki nereta intobiri achinche yendene Kenya Muthoni no byo kuona thai William Samoei Ruto egeria kuthithia piketho ibiurwano we nariko naja na bonge William Samoei Ruto kethiritie mantu jomi na ndiga kugerio jathithia menya njira tayo kuwa nkigweta cia sentiment chithuki ticia William Samoei Ruto utenye William Samoei Ruto ya promisere ciari cia thirikari nthiru yonde nerengi na ndithai icho tutura kuromba kana icho tutura kurira tukiuria mujumbe wetu ni tuthingatira njira iriku izi kana sha the president aratonyere kakugeria kuthithia nontu nona abasaresio na bangi ibeta inya kuthitanga cibitari zezi private yari nkubu pakiuga niko kona ntu na bangi babaingi baumirite ibonete Muthoni na ndi kureta kuthiria wamba bura bunde bwari niyo iyo kuona ereta gintu gigwito tai tasha kana wonete president former president Uhuru Muigai Kenyatta echenchi ambesha ikeja mbechi ingi njeru no kuigwa akwere era kwere kana utegeto kwari na challenge nyingi anga inkuru anga inegeta anga chiteche na manga chi lakini utabwire nande ere ndaugire ntuku nginde kandera antu ndabera atiri kagita kare Muthoni ukariona ugaruru kubwa nteto yonde no munga nkume nkurithano na kukiuma nkirithano no munga gwite mwanki jwa nthande okay nibeka sana ndani ikilukiti ndeka 47 nyumerete tucherukiri akomba kwithira chirwa mambe tikire twikire gatanta nkwekanya omba kwithira ukiarira mumeru migambo ekuyo mwicha tukirikia
Okay, ibwega sana Muthoni. Na mbere ndikinya ntaira Mumiru mantu jeri jathatu ja karambuka iremia nuntu numburite kiure kiu. No mpende ka ithatu aki. Aya. Mbitikire mbere Mumiru atiri. Antu ba kuthiurunkana papa bakwenda gitike women representative bakiuga bate kuona witingo ibwa karambuka iremia. Ndenda mbere thina akiria William karambuka iremia nayo na naize na naramenyere ithine nkai yake communication team wewe ero no kuigwa bo naize na naramenyere na naize buru 100% niki theira karambuka iremia kunenkanira into akung'ang'ana aka in fact thai batere kwithirwa women representative ura we mwitingo gindene Kenya batikuthoi karambuka iremia nonto oni ntiture ndo karambuka iremia ntiture support women representative lakini ande trenda thingatira ndaigwa maturene kuma monkera gwetu nkinyeri gwetu nkira wandene ya botho guchi karambuka iremia netete ku kurukia maita 3 wiki ya maendeleo nukuigwa kagu ikiri kundi into bwa mbere karambuka iremia bwira ikundi bia ikundi bia ekuru ntigwa challenges 10 ofisi ya karambuka iremia rero irugori ntuko chionde ikieni baro achienu nukuigwa chia registration na ikieni proposal chienu chia kuromba into mbechi chia ngafu chia kuromba into bibia ngafu nukuigwa chia kuromba mboriu chia kuromba matenti jau karambuka iremia ebwiri ikieni bwinde ikundi bibia bonda ikundi bibi inge bia wazee ikundi bibi inge bia bionde bwire nje state itenige karambuka iremia ofisi yewe irugora rukire beijire ikaingwa uhoro 5 nukuigwa thina akire karambu atenio atina ga TV takagatura kumureka kabaite kawira ne kadira gintu ria ari women representative ane kiro gintu narua kiaura mweri ndo kitanga sawa akunenkanira karambu atikariu karambu ari uga gintu bira kunenkanira mashinani bimutetere Muthoni nukuigwa karambu ajane kada chekie ngirima kana jere kidongo antu bakidongo ibongo batere kumira bakawa chekie gukinya nukuigwa thai noronete kirikana kurare awamba bointo bira biawe kienine karambuka iremia no kuona na kujuke njukumu ya kuga kwatu ya kuga ikogwato muntu ura watumirekere kuye into bireko biu ka kuangara tathani into bireko biu kenda menye umeibweko uketha ate muntu kwenda gutethia ka uketha ate muntu uma arinde ugo arinde ugo na bio welasi no tebieto ibia thirikari so Elizabeth karambuka iremia ndenda kwira meo kumira thai ibambirire na ndi gutegera witingo gibwa karambuka iremia na ingo imbize uma ikinya 2027 utemu mero utikoni nyemwe patitho abakina karambuka iremia na witingo gibwa we nonto mamuno chumia mama ateza kunjanjira cia mujumbe o sentimenti ateza kunjanjira cia mujumbe oburi arita ngugiri batere according to the law ikundi bio ndibio wa mbesa nare mbungene na gutetera Mumiru atukwenda mbingi Muthoni gutekyo so turiuga atire twita Miru antu baba kwenda itebia women representative ibatige kuthukiria karambuka iremia iba mwe kanyano ka 2027 bone witingo gibwa karambuka iremia na karambuka iremia 2027 utukethe chinda nawe nonto na kung'ang'ana izo era mporo abore nkuigwa nto beringe tumana ara tigania east tigania west tigania east betinda kuringa kanywa pakiuga ngachite chienama anga tukwenda gwita mporo bukonda gwita mporo nize bato sentiment tukejowe wa mporo aturete neke mujumbe mirere kuringa na ngugira tukuona kaira oni mbetete no tigania east ndeta no ukire basta no goro kubuithia benchmark ne ngende biashara ne chiakwa no kuigwa nde biashara ne ndetinda no ini kurukira nkevire njira itaichi yetu ikonjo sentiment yeko mujuga kinyerwa na ro to mpuru ari thithia ngugi chia permanent ire gwikirwa mwara mingi virivyo weta chera michieku murume oni ndenda kwira antu batigania east pendo chetha
tukathikia mpuro weje sentiment no kuigwa tumuthura ari mujumbe wetu aya migambo ikwe muthia tukirikia migambo ikwe mwisho ndiuga atiri muthoni 2027 o mutongeria wothe utimutongeria ukeja gukama ni eria reitha no kuigwa muthoni ri ni gita ria mutongeria wothe uri uthuri akura kuitira mwananchi ngugi ni kenda 2027 ejo makirwa kuringana na ngugi ria gitete ate aritete na ndikira mpomba kuira nabo babangi bakuringa tunywa na akaja antu tabatu bandani no kuigwa itwe kanya antu baba itotigane ngava na mutuma itotigane na bampuru itotigane na ba karambu kairemia patu itire ngugi lakini mutongere watu kona ati gwita ngugi tukawora tv ni akomore biuria no ntukwithara kukaria atiri muthoni no tauge vinya klasi ne ku mwana utiku utura kuthitha meya akara kwirwa atibua no kuigwa ongo kethiria ati ona na inya kiboko no ntu atithire meya lakini ni the man to street so mutongere ura tukona ati gwita ngugi tukamwa kanya lakini mutongere jangava na mutuma chaba mpuro abure bamunkira thainya bakara gwita ngugi kairi ituonete gwita ngugi bwao bakairemia lakini bakirima bwena ngugi bwena mureko jo munene zo kuthithia nukuwa kirima ari ugati umena mbechi gwita ene nkoro chikaburuka nukuwa so na nne otukubera antu tabakirima twabore kiuria kenda sentiment igunika na inya antu bara bonde baketho bakiona jume babate gwita ngugi ibabore biuria ino ntu kenda 2027 o muntu ejana tharewe aringa murigo ndiguru akamana juriwa ekama ng'ombe indi gutimutongeri nuko ni nyajumbe baba bonde pageta guchiekera kabutine kangava na mutuma expected bakeja kuringa siasa na ngava na mutuma maendeleo jaragaita ijo jakamutetera 2027 pakenda gwirigi kuuga buru pagateterwa imaendeleo ja mutuma ibaite nguichi yao ngava na mutuma ni ngugewe na nkira ngava na mutuma nawo kathikira nominated MCAs baba bakwenda guta ukabathikira buru ukabachokera buru tutigere ngugeu tugagutetera no ntu inya biblia yuga pare batina teteri era wate para batino kubathetera murungu akabathetera so bare batino ethe mutuma inya kaga bwo mutetera na itangugi bwetiaro mutetera twetiaro mutetera ndaba gavana mutuma a confirm mutetera gavana mutuma mwananchi mwathani murungu akamutetera 100%. Okay, ni bwega sana Dan. No ndabo gutikiria kwa Kristo ndo chietu au twaria mantu jegi kumurika mugongo gwitithi na mbere kaunti ni yetu ya Meru na kinyande guru ni yetu yonthe ya Kenya. Antu ba sentiment abuku babura na ukwenu kuri mugambe Dan kakurite metho bwega no ntu nau ariuga utibwiti na mbere bwe ruterero tukwarire mantu jegi kaunti ya Meru na nyande guru ni yetu yonthe ya Kenya. Kire Meru TV utenda iko tetha na utentu koyo kuluko tometo ntubumwe kana buthatu utemenya thaitu na kinya utiumbite kwithira ukiwirwa muthoni wa kiramana ikilukiti ndaika 50 na 6 nyuma ya thithu tucheru kiri kumba kwithira chiro ambite kiri tukire gatanta Meru TV rukiri tutirimanero yukire ndeto chia Meru TV thamu wanja ni ugambita muthoni wa kiramana.